Kulağınıza hoş gelmeyen, o anda geri çekilmenize veya kaçınmanıza neden olan sesleri gürültü olarak tanımlayabiliriz. 120 desibelin üzerindeki herhangi bir gürültü kulaklara fiziksel olarak acı verir. Bununla birlikte normal insan bağırması yaklaşık 70 desibeldir. Ancak daha yüksek sesler çıkarabilen birçok hayvan, böcek ve farklı türler vardır. Okul günlerinde hepimiz farklı hayvanların sesini öğrendik. Ama sesi bizi kısmen sağır edebilecek daha başka birçok tür vardır. Biz insanlar bu dünyadaki en gürültülü canlılar değiliz. Dünyada kaydedilen en yüksek ses 230 desibeldir. Bu sesler insanlar için çok acı verici olsalar da hayvanlar için kendilerini yırtıcılardan korumak, arkadaşlarını uyarmak ve aynı zamanda çiftleşmek gibi farklı amaçlar için kullanılırlar. İşte dünyadaki en gürültücü 10 hayvan. Aslanlar Afrika Sahra'ya özgüdür. Kedi ailesinin Sibirya kaplanından sonra en büyük ikinci türüdür. 8 kilometreye kadar net bir şekilde duyulabilen 110 desibele kadar ses üretebilirler. Aslanlar bölgelerini belirtmek veya sürü üyelerini tehlikelerden uzak tutmak için kükrerler. 257 kilometre kareye kadar geniş bir bölgeye sahiptirler. Kükremeleri tüm mesafeyi dolaşmadan kendi bölgelerini korumalarına yardımcı olur. Aynı zamanda dünyanın en hızlı kara hayvanlarından biri olarak listelenir. Vahşi doğada bulunan çeşitli büyük kedilerden biri olan aslan, dünyanın en vahşi hayvanlarından biri olarak kabul edilir. Kaslı bir yapıya sahiptir ve derin göğüslüdür. Kuyruk ucunda tüylü bir tutam görülür. Aslanlar cinsel olarak dimorfiktir. Yani cinsiyete göre dış görünüş belirgin farklılıklar gösterir. Erkek aslanlar belirgin bir yeleğe sahiptir ve dişi aslanlardan oldukça büyüktür. Aslanlar gruplar halinde avlanırlar. Sırtlanların aslanları bile öldürdükleri gözlenmiştir. Doğada her zaman sürüler halinde görülürler ve tek başına bir sırtlan görmek neredeyse imkansızdır. Gruplar halinde avlanırlar, bu yüzden çok fazla iletişime ihtiyaç duyarlar. Sırtlanlar 112 desibele kadar ses çıkarabildiklerinden dünyadaki en gürültücü hayvanlardan biridirler. Tüm hayvanların, özellikle tüm avcı hayvanların en büyük düşmanlarından biridirler ve sıklıkla aynı av için savaşırlar. Birbirleriyle iletişim kurmak için çeşitli seslerden oluşan geniş bir kelime hazneleri vardır. Ayrıca avlanma sırasında avlarını tehdit etmek için ses kullanırlar. Dünyanın en muhteşem hayvanlarından biri olan gri kurt, Avrasya ile Kuzey Amerika'nın bazı bölgelerine özgüdür. Ulumalarıyla tanınan en ünlü hayvanlardan biridir. Ulumaları 115 desibele kadar çıkabilir. Genelde birbirleriyle iletişim kurmak için ulurlar. Ulumak, sürü üyeleri ile toplanmak, bölgelerini işaretlemek ya da uzaklara mesaj göndermek için kurtlara yardımcı olmaktadır. Kurtlar yiyecek bulmak için uzun mesafeler kat ederler ve sürüdekiler yerlerini uluyarak belirtirler. Tüm köpeklerin atası olduğu düşünülmektedir. Uzun ve gri kürkleriyle tanınsa da tamamen beyaz, kızıl, kahverengi ve siyah kurtlar da vahşi doğada mevcuttur. Gri kurt, dünyadaki tüm vahşi hayvanlar arasında en çok tanınan ve en çok araştırılan hayvanlardır. Muhtemelen hakkında diğer vahşi türlerden daha fazla kitap yazılmıştır. Dünyadaki en büyük kara memelilerinden biri olan filler, 16 kilometreye ulaşabilen 117 desibele kadar ses üretebilirler. Karada yaşayan dünyanın en gürültülü hayvanlarından biridir. Filler tarafından üretilen en ünlü ses trompet sesi olarak bilinir. Genellikle bu sesi heyecanlı, sıkıntılı veya öfkeli olduklarında yaparlar. Ayrıca insan kulağının işitebileceği en yüksek sese yakın seslerden birini üretebilirler. Dünyadaki en zeki hayvanlardan biridir. Afrika fillerinin dünyadaki en ağır hayvanlardan biri olduğu bilinmektedir. Ses filin hortumundan hava geçirilerek üretilir. Filler hayvanlar alemindeki en büyük kara memelileridir. Günümüz dünyasında sadece 3 fil türü mevcuttur. Afrika çalı fili, Afrika orman fili ve Asya fili. Filler dikkat çeken birçok ayırt edici özelliğe sahiptir. Bunlar çok amaçlı kullanılabilen uzun bir hortum, bir çift uzun diş ve vücut sıcaklıklarını kontrol etmelerine yardımcı olan bir çift büyük kulaktır. Afrika filleri daha büyük kulaklara ve iç bükey sırta sahipken Asya filleri daha küçük kulaklara ve dış bükey veya düz sırta sahiptir. Dünyadaki en gürültülü böcektir. Yeşil ve sarı olmak üzere iki türdür. 120 desibele kadar ses üretebilirler.
Bu ses 2,4 kilometre uzaktan duyulabilir. Çıkartılan sesler kendilerini yırtıcılardan korumalarında yardımcı olur. Sesler gruplar halinde üretildiğinde kuşlar tarafından yenilme ihtimalleri azalır. Ses karın içi kasların kasılmasıyla üretilir. Çiftleşme şarkılarının yanı sıra aile bireylerinden biri avcılara yakalandığında düzensiz, kesik kesik, depresif sesler de çıkarırlar. Ayrıca dişileri etkilemek için kur sesleri, çiftleşme çağrıları da üretebilirler. Uluyan maymunlar sosyal davranışlarıyla bilinir ve genellikle gruplar halinde görülürler. 128 desibele kadar ses üretebilirler. Bu da sürüyü 5 kilometre uzağa çağırmaları için yardımcı olmaktadır. Ulumaları diğer türlerin kendi bölgelerinin dışında kalmaları için bir uyarıdır. Uluyan maymunlar boğazındaki büyükçe dil kemiği sayesinde bu kadar yüksek ses çıkarabilirler. Uluma sesleri çok fazla enerji tüketir ve bu kendilerini toparlamaları için günde 15 saat uyumalarının ana nedenidir. Bununla birlikte uluma sesi dışında birbirleriyle etkileşime geçmek için birçok ses çıkartırlar. Ayrıca yuva yapan maymunlardan biri olarak bilinirler. Papağan ailesine üyedir. Dünyada birçok papağan türü vardır. Baykuş papağanı olarak da bilinir. Yeni Zelanda'ya özgü papağan ailesinin en gürültülü ve en ağır kuş türüdür. Çiftleşme çağrıları yaklaşık 4 kilometrelik bir alanı kaplayacak şekilde 132 desibele kadar ulaşabilir. Aynı zamanda papağan ailesi arasında yaşam süresi en yüksek olan kuşlardan biridir. Kakapolar 90 yıla kadar yaşayabilirler. Ses, göğüsteki hava kesileri tarafından üretilir. Bu ses erkekler tarafından dişilere çiftleşme çağrısı olarak çıkartılır. Aynı zamanda uçamayan ve gece ortaya çıkan bir hayvandır. Dünyanın en gürültülü hayvanlarından biridir. Yarasa ailesinin bir üyesi olan bu yarasalar balıkçı yarasa olarak da bilinir. Amerika'nın sulak alanlarına özgüdür. Yarasalar dünya üzerinde gezinmek için ses kullanabilen az sayıdaki memeliden biridir. Yarasa ailesinin en gürültülü üyesidir. Balıkların su altındaki hareketlerini izlemek için 140 desibel ses kullanırlar. Çıkartılan sesler 20 ile 200 kHz aralığındadır. İnsan kulağı 20 ile 20 kHz arasındaki sesleri işitebilir. Bu yüzden yarasalar tarafından çıkartılan bu sesler insanlar tarafından duyulamaz. Akdeniz'e özgüdür ve çoğunlukla dünyadaki tropik resiflerde görülür. Bu karides jet motorundan tabanca patlama sesinden daha yüksek olan 200 desibel ses üretebilir. Su altında yaşadıkları için şanslıyız. Çünkü insanlar yalnızca 120 desibel sesi işitebilirler ve bunun ötesindeki sesler aşırı acıya veya sağırlığa yol açabilir. En ilginç ve benzersiz hayvanlardan biridir. Çünkü kıskaçları sayesinde suyu yüksek hızla püskürtebilir. Hava kabarcığı oluşturmak için bu hız yeterlidir. Hava kabarcığı patladığında 2 metre mesafedeki tüm balıkları öldürebilecek bir şok dalgası oluşturur. Ayrıca bir silah sesine eşdeğer 200 desibel ses üretebilir. Dünyanın en gürültülü hayvanlarından biridir. Mavi balina dünyada yaşayan en büyük hayvan olarak bilinir. 188 desibele kadar ses üretebilir. Jet motorundan veya bir el bombasının patlamasından daha gürültülüdürler. Bu sesler su altında 800 kilometre kadar yol alabilir. Ancak en gürültülü balina sperm balinasıdır. 230 desibele kadar ulaşabilen, onu dünyadaki en gürültülü yapan bir dizi ses çıkartabilirler.
Çıkartılan bu sesler 15 ila 30 milisaniye arası sürer ve suda 17 kilometre uzaktan duyulabilir. Bu sesleri birbirleriyle iletişim kurmak için çıkartırlar. Bu ses insan kulağı tarafından tolere edilemez. Katil balinalar aynı zamanda dünyanın en iyi avcılarından biridir.